Республика наркологическай сулууспа 1965 сыллаахха тэриллэн турар. Онтон 5 сылынан 10 койкалаах наркологическай диспансер арыллар. Билигин Дьокуускайдааҕы наркологическай диспансерга сылга хас эмэ сүүһүнэн киһи арыгы наркотик дьаатыттан эмтэнэн барар. Ол гынан баран дьиэ-уот эргэ буолан эмтиир-томтуур условия уустук. Маныаха наркологическай диспансер саҥа корпуһун тутуу бырайыага оҥоһуллан экспертизаны ааста Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Икки ыйтан ордук тохтолоох аһаабытым куоракка. Үлэлээн хамнаспын ылабын. Төннүбүттэн уураппыттара. Онтон ол манна кэлэммин диэн быһаарынан тохтооруум ээ. Кэмсинии, муунтуйуу уонна арыгы дьаатыттан арахсар эрэл кыыма. Ити курдук уустук дьылҕалаах сүүстэн тахса киһи бүгүн күҥҥэ Дьокуускайдааҕы наркологическай диспансерга эмтэнэр. Киһи дьиксинэрэ баар арыгы биитэр наркотик сүлүһүнүгэр ылларбыттар үксүлэрэ үлэлиир кыахтаах күөгэйэр күннэригэр сылдьар эдэр дьон буолар. Онтон эмтэнии болдьоҕо 21 эбэтэр 28 хонук буолар. Эмтээһин методиката онтон стандарт диэн баар. Биһиэхэ стандарт оказания медицинской помощи по профилю наркология диэн. Онно барыта уһурулла сылдьар. То в основном это дезинтоксикационная терапия уонна сенсибилизирующий именно хас биирдии киһиэхэ индивидуальный специфическэй эмтээһин диэн буолар. Аныгы технологияны таба туһаныы биллэн туран балай эмэ көдьүүстээх. 2020 сылга диэри суоттаммыт республикатааҕы концепцияҕа олоҕуран диспансерга рентген, УЗИ, гематологическай уонна биохимическай аналиһы оҥорор аппараттар холбоммуттар. Итирээри кытаанах санааны уонна чугас дьон өйөбүллэрин солбуйар туох да суох диэн эмчиттэр ыйаллар. Холобура, ыарыһаҕы эмтиирбитигэр хайаан даҕаны чугас дьоннорун кытта кэпсэтэ сатыыбыт. Өйдөтүү үлэтэ иһин биир биһиги ыытыахтаахпыт, кинилэри кытта быһааран биэриэхтээхпит. Куһаҕан дьаллыктан өрүһүйэн үтүө суолга таһаарыы бу тиһиктээх үлэ түмүгэ. Онуоха эмчиттэр саамай мунчаараллара дьиэ-уот эргэтэ. Сүрүн бааза турар сиригэр ааспыт үйэ отутус сылларыгар санаторий баара. Ол 1934 сыллааҕы тутууга наркологическай салаа үлэлээбитэ. Дьиэ сууллар кутталлаах буолан, муҥур уһугар тиийэн былырыын саппыттара. Ол иһин бастакы отделениебытыгар буоллаҕына дьиэ куортамнаабыппыт переулок базовый диэҥҥэ. Ол онно бастакы наркологическай отделениебыт баар, иһин тэйиччи турар. Дьиҥэр, саҥа корпуһу тутар туһунан нарколог эмчиттэр эппиттэрэ-тыыммыттара ыраатта. Дьэ, ол этии кэмниэ кэнэҕэс өйөнөн, саҥа тутуу бырайыага оҥоһуллан, экспертизаны ааста. Уратыта диэн саҥа корпус хас да салааны түмэн, билиҥҥи курдук түөрт сиринэн хатайдаммакка, биир сиргэ эмтиир-томтуур условия тэриллиэҕэ. Лабораторията, стерилизационнай зоната, реанимационное даже отделение, отделениелаах буолар. Ол аата наркологическай көмө туох баар стандартка, даже международный стандартка эппиэттиир буолар. Өссө биири бэлиэтээтэххэ, наркологическай диспансер саҥа дьиэтэ-уота түргэнник таҥыллар ньыманан тутуллара сабаҕаланар. Тутуу 105 миэстэлээх диэн торумнаммыт. Ол иһигэр биэһин киһи көрдөрөр поликлиникалаах буолуоҕа. Ол гынан баран тутуу үбүлээһинэ бу күҥҥэ чуолкайдана илик. Быйыл республикаҕа наркологическай сулууспа тэриллибитэ биэһин сыла туолар. Бу бэлиэ түгэни көрсө саҥа тутуу олоххо киирэригэр хамсааһын барыа диэн эмчиттэр бүк эрэллээхтэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.